Snježna planina. Predivan je snježni dan. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Pepa je s prijateljima došla na skijanje u planine. Vidimo se na vrhu! Možeš to! O, Auto se ne može popeti na planinu. Snijeg je preklizak. Morate ići ski liftom. Ski lift vozi na vrh snježne planine. Čini se da je dosta visoko. Tata ne voli visinu. ovo je stvarno zabavno. O, da, baš zabavno. Na žičari se vozimo, snijeg je svuda oko nas. Na žičari se vozimo, veseli smo sada svi. Ski lift popeo se na vrh snježne planine. Tata se pretvorio u Snjegovića koji govori. Brrr. Skije! Ovdje možete dobiti skije! Bravo, gospođice Zečice. 2 skije za odrasle i 2 za djecu, molim. Evo, izvolite. Gospođa Gizela je učiteljica skijanja. Gospođo Gizela, hoćemo li se skijati do podnožja planine? Ne danas, Deni. Mislim da ćemo za početak ostati na dječjoj stazi. Djeca uče skijati na dječjoj stazi. Za kretanje lagano se odgurnite štapovima. Za zaustavljanje primaknite vrhove skija. Skijanje je zabavno. Idemo gore i pokušajmo opet. Penjanje uzbrdo na skijama nije jednostavno. Kako biste se popeli, morate hodati po strance, poput rakova. Svi hodaju po strance poput rakova. Gospođo Gizela, možemo li vidjeti kako skijate? Pa ne znam baš. Molimo vas. Pa dobro. Hopla! To je bilo nevjerojatno. Da, bila sam svjetska prvakinja u skijanju i osvojila sam ovo. Sad, čiji roditelji žele pokušati? Zašto ne? Jesi li sigurna, mamice? Nisi godinama skijala. To je poput vožnje bicikla, tata. Nikad ne zaboraviš. Ovdje je dječji spust, mamice. Mislim da sam preodrasla za dječji spust. Kamo vodi ovaj put? Do podnožja planine. Moja će mama skijati do podnožja planine. Gdje su kočnice? Ne može stati. Moramo je sustići. Maknite se! Mama skija niz cestu. Svi su u vozilu. Pokušavaju uhvatiti mamu. Wow, moja mama super brzo skija. Mama je napravila okret. To je bilo fantastično skijanje. Mama skija pokraj trgovina. Kako ću se zaustaviti? A joj meni! Snjegović koji hoda i govori. Ne, to je samo mama. Nikad nisam vidjela takvo skijanje. Ovaj pehar pripada vama. Hvala. Moja mama najbolje od svih skija niz planinu. Peppa Pig. Peppa Pig.